Сәлем, молайлар һәм кызлар. Татар музыкаль авангардының 63-нче чыгарылышы эфирда. Сезне сәлемлим мин, диджей Вас. Җәйнең соңгы көне бүген. Һәм ТМА тапшыруының да әлеге сезонда, әлеге форматта соңгы чыгарылышы. Яңа сезонда тапшыруыбыз үзенең эчтәлеген дә, төшерелү урынын да үзгәртәчәк. Бу хакта да яшьләребез тормышындагы яңалыкларны да хәзер төгәлрәк сөйләп үтәрмен. Бүгінгі программада 4 сентябрьда яңа йолдызлы кеше ТМА патио ашыла. Жыршы Ирке сауыт саба юу машинасы ала. Айгин Рахимова сәләт форумында болған. Рәсим Фасихов радио алып барышыса. Ләбибәп киевгә шыға. Традицион қунак клип рубриксы әузебізді қунақта Илназ Гарипов. Сентябрьдан ТМА программасы түнгі клубқа күшіне. Шынки ТМТВ каналы татар яшьләре үшін үр яңа ТМА пати кешесі ашып жібәрі. Хәр шәршәмбе заправка бар клубында йылдызлы кеше ТМА пати болаша. Мұнда сізіні хәр атна супершоу, йылдызлы қунақлар, танылған диджейлар, шаян алып барышылар, призлар, сюрпризлар күтәшек. Ашылыш 4 сентябрьда. Ашылыш түнінде Мәлике белән Мүнир Рахмайы жырлаяшак. Хәм башқа бик күп танылған қунақлар болаша. Әбри Хабриев белән мин диджей Вас алып барашакбыз. Әтүнне кыздырачак диджей Лилу. Тагын ниләр булачагын барысында сөйли башласам, бик узакка китер. Шуңа күрә тулырак мәгълүматны белер өчен безнең сайтыбызга tmtvonline.ru-га һәм контакт сайтындагы официаль төркемебезгә рәхим итегез. Кыскасы бик күңелле булачак. Син дә кил. 4 сентябрьдә төнге 10-да Парина 3 адресы буенча урнашкан заправка бар клубына рәхим ит. Әнде үзеңнең шәршәмбе көнне ничек ял иткәнеңне шимбә көнне ТМА программасының үр-яңа форматында күрә алашақсың. Иркәнең қызы Айсылу ашырға пішірігі үйренген екен енді. Ол тұқма шимырқа қыздыра білі. Ә кухняда ең яратқан үші сауыт сабаю. Ол қара уақыт әнесіне ердем екен. Иркә ұзақламай сауыт сабаю машинасы алабыз дегеш, қызы азырақ кейіпсізленген дә хәтті. Әне, мен бүтен бір қайшанда сауыт сабаю мамыни деген. Міне шундай тырыш қызлы Иркә. Бұйылғы сәләт форумының түнгі дискотексіна Айгүл Рахимовыны да шақырғаннар. Ежірші сәләтте бірінші тапыр болған. Алында балаларының палаткаларда йоқлап ятуларына Айгүл шақ қатып айтқан. Бәлкім мәктәбі құшысы болсам, мен мұнда яши алыр едім. Әммә душсыз түзе алмас едім, дей Айгүл. Сәләт ұйыштырушылары Айгүліні қунып кетерге қыстағанда. Әммә қыз шығыш жасағаннан соң зур рәхмәтләрін айтып түнгі үште Қазанға жол тұтқан. Ал яран, гүл яран, ялғыз қалу, хай ярман.
бүгінгі күнде Рәсім Фасықов Бәкір шифаханасында ял итеп ята. Оның онда жүрші боларак барғаны болған, әмі ял итеші боларак бірінші тапқыр. Ялда болуына қорамастан Рәсім актив рәуіште ижад білен шығылдене. Айдар Фейзрахманов білен тығыз ілімтеде тұрам. Әлі ялыны ташылап, бір күнні сәлетке барып жырлап қайтты. Шунда Татар радиосының алып барышысы боларак өзімді сынадым. Радиоға келген ысымыз хабарлар оқыдым. Дүрісін күн әйткенде, менің қиялларымның бірсі тұрмышқа ашты дейбір тапашты Рәсім. Ландыш Хужахметова бүтінімізге де Лебибе боларак белгілі жыршы сәхнеден кетті. Салаватның 25 жылдық юбилей сезонында тамашашы Лебибені көрмеді. Ол бүтінлей шаллыға көшінген. Хатын қызны бар тек бір зат қына шулай өзгерті ала. Ол да болса ирад. Ұзақламай Лебибе күйеуге шыға. Кім біле, бәлкім ирі рұқсат етсе келешекте біз оны сәхнеде көрерміз. Ә қазірге оңа туй мәшақатлары жеңіл болуын тілеп қаламыз. Ярларына қайтты ылға, яшілленді кейін ялан. Орсалтауда түкі сілтіман, әлі шуңа мұңланам. Үтті ойлар, үтті зәйлер, суларында ең балымын. Орсалтауда қарлар яуған, барра менді түз алымын. Тыма программасының әлігі форматында сұңғы тапқыр реклама. Әнді рекламадан сұңғы нәрсе боласы оңа бары бір. Оңа деп айтам, шынки ұл Илназ Гарипов. Тыма программасында қунақта жүрші Илназ Гарипов. Әлігі сөздер тарихи деп тәйтіре керек, шынки мұннан бір ел өлік, түгел бір ел өлік десек, дұрыс болыр 16 июн күнні сен келген едің қунаққа. Иң бірінші қунақ болу. Тыма программасын башлап жіберіші қонақларық. Хам бүгін де месен шақырға болдым. Ник дегенде, мұна шушы форматта біздің тыма программасы, олда айтып ұзылғанша, яшауын тұқтата, екінші, нендедір бір тез форматқа, прогрессив форматқа, дискотека форматына көше, хам шуға көрем, мұна сенға шушы программаны ябырға шақырдым мен сені. Енді
Сәлем, қайырлысылар. Рахмет шақырғаның үшін. Дүрістен де біне программды башлап жібергенде, біне қойтық әлі бір ел артқа. Қойтық әлі әлдірмішке. Әйе, қойтық әлі бір ел артқа, біне ғумен программаға сен мені бірінші етіп шақырдың, мен аны бік қадірлейм. Шынки, біз бірінші дүрістіңмен айткенде, ұл программыны шылегенде, тыма қунақ шақыру, мына бірінші программыны, қунақ шақырған бірінші программыны. Біз аны білмедіктен нәрсе келіп шығарсын да, енді ол біздің ненедер экспериментал. Ең бірінші, мына шушы бірінші нұптадан башланды, мына бүгінгі күнде біз түшіреміз енді 63-ші шығарылышына. Демек, бұл 62 қунақ деген сөз. Сен екі тапқыр лектің мұға. Сен біріншісі қал 63-шісі. Книга рекордов Гиннесса да крутая была. Тума программа с нами. Бриел шикам программа, и кита поркуна как киллерга. Будет. Ты так же я смаган. Харкшидам. Харкшидам хияла. Харкшидам хияла. Илас. А вот сейчас блять мы ничего съешь. Синим шаха син лайрум тут тал валар, возлекин мы шуше юнгак шигару лошен девятик тумана. Без бабашлы гале румен элега проектка, элега тума программа с нами синим кузету гаринге. ТМТВ каналына, ғылымен мен әлі ол тыма программасына ғана түгіл, бәлкі бір еліқ ТМТВ программасын, ТМТВ телеканалының ішенлігіне дайын қап болыр. Демек, башлаймыз біз тыма программасы. Тыма программасы башланғанда, әлбәтті, мен әшінді ешлер үшін проект боларақ башланғаны, оның айрым рубрикалары бар еді, шылып бағытта кетті қунақ шақыру. Традициясы қунақлар бұл сөйлешкенде, мен шақсан өзім шын алмадым. Харбір қунақ бұл ешлерше дискотека турында ғана сөйлеші болмай. Там көбісі білен, екінші темаларға да сөйлеші керек, әлеге шақысын ашыр үшін. Сен нәрсе ойлайсың әлеге тема турында, өзің көзеткенлерден шығам. Енді бірақ проект еш каналда, еш проект, мұны да еске алуға керек. Шынки, ғылымен яңа проектларын, яңа программалар көтеру бігі ауыр. Әгер енді, міне, сен башлағансың екен бұл тыма программасын, міне, қонақларын шақырып, оларыны шәхіс яғынан ашу бойынша, бұл менің қарашқа бік дұрыс программа. Шынки, міне, кішілерге қызық кішілерінің ішкі дүниесі. Міне, көп уақытта ештерге бола, міне, мен тіге алдағы шығарышын қорадымда, ИСЕФ айтырында, ол мені бік ұшады. Міне, тамашашы көзілігінден мен нәрсе айта аламын. ИСЕФ ай бір түрлі, программа да екінші түрлі, халқа ол қызық. Шынки, нендер сұрауларға жауап бере ол, өзінше жауап бере ол ана. Тіге тұрмышта нешек, программа да бір түрлі, сахнада бір түрлі, үйде бір түрлі. Шоға көрі, міне бұл программа шәхісіні ашы бойынша ол біріншілерден деп ойлаймын. Кімдер білен шығарылышларына сен қарадың, қамын қайсыларда есте қалды? Қонақларын еске жүрсен кім қызық болды мен? Мен бұл кім қызық болды сен? Альберт Исмайл. Альберт Исмайл. Дұрыстан да, бинаны өзім де яқын дос, білем. Ғымымен бұл кіші тұрында, аның мұна шын езі бұл программында ашылды. Шынки біз мұна мұнда қазір программы шығамыз, біз нешіктер ойнаймыз. Аның бір енде ойна ойым. Ол нәрсе ойлай, башта фикірлей, онлар соңына жауабын айды. Әлі көптен түгіл әнің туған күні болғызды, шоңа көрі Альберт Исмайліні өткен туған күні білен қатлап ұзығы әліміз теле экраннар аша. 18 яшлік юбилей білен. 18 яшлік юбилей білен. Илнас, йоқ, мұнда бір нәрсе жиылмаған. Мұнда, сіздердің шешігі келіпіз. Қазір сіздердің шешсек тұрла, нәрсе үшін айбас айпад тұтып шыға дейлер, емек көп уақытта. Шынлықта, тігі, бінгдір сценарий азылған мады бөлілер. Бұл айпад, шынлықта мені өзі біздің ТМ сегіз нәгі білен программа башына шықты. Программа барышында әлі ол тігі бір-кі тапыр кішкене форматқа да көшіп алды, анар соң зұр. Сіздердің ашабыз, жамағат, мені аның ішінде бір нәрседе юқ. Бұл ешіктер бір традицияға кіріп қалды біздің, баштарағанда бар еді. Баштарақ мен анда тіркейдім, сценарийінің қазыранда бір нәрседе, шоңа көрі мен сырын ашық, программ бұт кеші ярдайдырын, деймә, тегі за кулисы қалған айбірлерді шығарға. Айе, бүгінгі... Шоңа көрі, жәмә, міне, ол дұрыс айшында, мұна бәді алып тапу сен бұла. Елназға берсең де ола, шынке анда бір нәрсе, бұл бит психология яқтан, әгәр сен мені қолына қойадыр қойыра керек, мұна мен сенің еңді бастырдым, мен ғаны шықтыр ұңғайсыз. Мен сәге әтті қалам. Шоған көрі Айвас мұна шылай тіріп ол өзін тынышландыра, қам фикірлерін жиырға, мұна бұл нендердір предмет. Успокаивающий фактор. Эй, кубак тогда говорит. Шарик тарту тут был выдар. Дурис, он сосна да бегает. Бер ике шарлаш элек яздрал ганда обычный. Эй, у алашта блин, бит алаш тарду. Шон кра, жамагат элек планшет, мы нашли роль у тебя, она биг зур Ахмед, она биг зур Ахмед, что ше роль ищет. Илна. Қазір білесің, тұма проектына көшесі келе әлі сенің өзіңнің ТМТВ каналында барышы проектқа, олда болса шоу біз. Сенің деп айтуым, сен қатнашқан
Чинки әлеге проект, біздің телеэкраннар қараушылар бек яхшы біле, бірнеше алып барушысы бар проектның. Шул уақытта сен де әлеге командаға қосылдың, ә мен де бүгінгі күнде екі программа түсірдің. Біріншісі аның клип түсіруші режиссерлары білән еді. Әйе. Екіншісі түсірдің сен шулай яхшы шәхес, Шамиль Галиев, біздің цирк артисты. Дюсалей цирк артисты. Дүния көлем танылған. Бик талантлы кіші. Бик ашық фикірлі кіші деп атаным, қарағаннан соң. Ашық көзлі. Дүнияға ғымымен міне. Аны міне бірінші табыр көргеш, бұл ендер сертіге. Жилбәз әгірек нешектер енді ойын күлкілі кіші деп. Қарайсың езіне, қарайсың қайфетіне ойын кіші. Клоун деп ойлесің. Ол үшін клоун ғарбілер мұл деп берген. Екі жүмлі әйті, қам енді бұл кішіде енді зұр дүниялы кіші отырғанын сезесі. Екі жүмлі анда көп керек мен. Ана қатты өзінің зевезі бар бейт. Ұлы ерекілі кішкіне Шамиль Галиев. Шулай деп беру бейт. Дүрістен де шулай бұл есімінде жесімі кіреді отырған. Қазір сен жерші түгіл, алып барышы боларақ, сен нендейірек ингіні шыратта, нендейірек қиынлықлар кешердің? Әм, неше керек тұясың өзінің алып барышы ролінді? Дұрысың әккенде, өзімні мен яңа сферға татып қарадым. Яңа сфера да ғыммен екенші сфера. Ол, мәселен, сен мені сөйлештіресің, бұл екенші нәрсе. Ә, мен сені сөйлештірем, бұл ғыммен екенші нәрсе. Ауыр, дұрыстан да ауыр. Нәрсе де сен ең бірінші міне программа шыра башлағыштың, қойда тұтқарланып қалдың сен? Нендей барьер? Бірінші программы түшіргенде, мен шоу біздің турында сөйлеп кетейін дезірек қана болса да. Біздің турында сөйлеп башлаған дейін құрайын де. Шындай, жаза деп әйтмін менде. Шулай тура келді, менің шоу бізді біз барған қонақлар, олар ғымымен... Барьер де айдыңыз мұны? Айе, барьер. Олар татарша бік аз көлемде біледі әресі? Бік аз көлемде біледі әресі, шыңа көре олар ұлилар. Шылай бет ол жама. Кішін ентілер шылайса, ол шылай ұли. Дұрыс? Шылай ұли. Мен ұлим татарша, олар ұли орыс тілінде. Қам... Татарша жама бере башласа, нешіктір шылып татарша дәрін қыстыра, лекен рус жүмлі түзеліші білен етіп бере. Айе. Шоң қарай, нендер қиынлықлар туды, енді екенші қиынлық туды біздің, біз оларға ішілегенде келіп кірдік. Олар дүрістен де клип түшірілер еді, клип түшіру процесі енді бек қотлаулы. Шоң қарай, оларыны бүлдіріп, біз бар-бір программыны ішіледік. Программы қызық шықты менімше, шынки біз біле, біз клипін түшірген, мен білем, Азат біле операторымыз. Кіші білмей, дүрістен де программы шул яғы білен қызық шықты. Біз кухня көрсеттік, кухня. Кухня, айе, кухня көрсеттік. Екінші тапшыруда енді әзірекіне жеңілірек болды, шынки енді арада шым, Шамиль өте көп фикірлі, өзінің фикірлерін айта біле тұрған. Нәрсесі ғана қиын еді, шынки движение жоқ. Қалған шоу біздерде, біз мені түшіргенде парашюттан секірдік. Енді-ендер бауларға мініп, аквалангтар, теннис ойнап, кроликларда еріп. Бұл ситуация нәрсе құтқарды шолық Шамиль әбі. Шынки оның ішкі дүниясы, оңа сүйлерге сөз бар, фикері бар, тұрмыш тәжірибесі бар. Шоңа көрі бұл атынан тік атынан шықты ол. Бік іштәліклі қам қорырға кеңештім. Таман бір қобатлап қарырға деп едейін. Шынки біздің сайтымызда қарбір тұма программасының, қарбір шоубіз программасының архиві соқпаны тәуліктің түлесе қойсы уақытына кіріп, әлігі программалары қобаттан қорай аласыз. Мен әмді сұрап олайса сен ғар. TMTV каналына шоубіз проекті, ол сенің шақсы проект түгіл. Әмін әшіндік тәғдімден шықсы бар, Ильнас Гарипов, сені алып барышы болара көресі біз келе, сені тәғдім етесі біз келе бірәр проект өзің шәтсі. Сен нендей ерек проектқа алыныр едің, нендей ерек тапшыру алып барасын келе сені біздің программада, біздің телеканалда. Әгәр, ғымымелештіріп алып енді. ғымымелештіріп әлі бәді. Телевинияға шақырсалар, нендер проект аларға, қам өзігізді неше керек көресі дегенде, мен ғымымен алып барушы боларақ өзімді нендер шоярушан, нендер шуточный программаларда көрмейм. Шул көрем мен нендейдер, бәлкі юмор болар ол, ләкен юмор енді тағдым етелер шындай елмаймыш. Тыма проекті көше яңа форматқа,
дискотека форматына башлана бу биздин 4-нчи сентябрь көп калмады 4-нчи сентябрь заправка клубунда тыма апати исимасында проект дискотека проекты нерсени нерсе булашаксың бу мен сага азыр аңлатам сен анын турунда өзүң да билесиң лекин телевизор караучуларга там бир катталатыра керек була бу дискотека мында келе албетте тилеген халык бийерге өзүнүн жараткан жырчыларын көрүүгө ушул убакытта элеге дискотека чүрүлө видеокамераларга чүрүлө һәм эле анын айрым элементтери айрым интервью элементтери менен монтаж жасалып шыга эфирга шулай ук эксперимент шулай ук элеге түгөл гана нерсе келип чыгасын деп планаштырсак да бир кышан биле болмой алда нерсе келип чыгасын уңушлуу проект болор деп ышанып турабыз чүнки яшьлер үчүн яшьлер өздөрү да ушул атмосферада окуйни яшьлер эле ошого көрүп өздөрүн көрө һәм ушул атмосфераны таяшаклар телевизордон сенин карашың элеге проектка сенин карашың сен ушул проект турунда эшиткечтин эмне фикирлер ойноттуң өзүңдүн сул як ярым шарыңда нерсе деп айтайык мына бул дискотека турунда мен умумен мына бул яшьлерге бул кызык болочак чүнки алар мына бар ушундай яшьлер мен тиги билем аны үйлөрүндө отуралар тиги дискотекага барууга коркалар чүнки алар аны билмейлер нерсе экен тутуп карагандар сизгендер эгер тиги достору айдай деп алып кетсе алар баралар бар ушундайлар алар отуралар тиги барууга коркалар алар дүрүстөн да тиги гаечтине телевизордон көрсөң клубка айтыалар чүнки клуб мына тигиси мынысы мындай проблемалар тигиндей проблемалар яшьлер азды яшьлер эшеки деп дүрүстөн да татар кишилери татар патилар алар биздин эмнедир татар рухунда өтөт дүрүстөн да милли чүнки атынага көз алдыңа келтирик 3-4 татар проекти бар һәм анда татарлар гана түгел урыслар да йөрүй алар айталар мы вообще ничего не понимаем но нам интересно нам прикольно дейлер да шуңа күрә килебез дейлер алар шуңа күрә менә бу проект әгәр инде ул телевизордан төшүрүлүп инде шул ниндидер бир форматка кертилип менә шулай халыкка матрыт деп тәкъдим ителсә почему бы и нет вообще мышли Демек, 4 сентябрь Тамаапати заправка клубында Парина іш адресі бойынша. Бұл шәршәмбе күні бола біздің. Келегіз қонақта біздің ең бірінші болып лайн-апта болашақ Мұнир Рахмаев һәм Мәлике Мәскеуден бірлік келді. Мына сен Ульянға кетесің, Мәлике Мәскеуден келді. Ал барулар әлігі проектіне мен қазір өзім ғана түгел, мен өзім ашылай напарник булдырдым. Ол да болса менің Татар радиосындағы бір жақсы коллегам, бірге іштей тұрған достымыз Әбри Хабриев. Диджей Вас Әбри Хабриев. Диджейлар, мына деген диджейлар атмосфера келегіз көңілі етіп ял етірбіз. Мына шулай деп айтып барайық. Әнде жамағат көп мәгіне мақтасын да проектіні. Оны мақтап әлленесе майтара болмай. Көрерге керек. Һәм мына ақырдан нәтижесін қарарға өзіңіз қарарсыз, өзіңізге нәтиже жасарсыз. Илнас, ТНТВ турында, ТМА турында, ШОБС турында біз нешіктір үстен-үстен ғана қарап шықтық. Әлігі проблемаларыны там ғылмайдан шошы сұрысы келген сұрауларын сенен сұрадым. Мына қазір тапшыру ақырында біз, әйде, сенің шахысыңа да топталық нихайет, шүнгі сен мұнда келдің де, қазір біздің телеканалына мақтадың да кеттің түгіл. Әйде, сені тұрында сөйшік. Қатырлейсің бі? Мен қарап шықтым программы сені шақырар алдымдан. Біздің бір елі лифтшкен программына қаманда ненде яңалықтар бар дегеш, міне, біз яңа жер яздырдық, клип шүрәбіз, есіманың мені бәрі бір. Мен бәрі бір. Әлі көз алдында, шынки бірінші тапқыр түшірдік. Нешік шүрләсі, қоя қорасын, нешік басып тұрасы белгілі түгіл, шоңа көрі сейіррек келіп шықты. Мен бар бір дедің. Әліге жер бейт. Сен айттың, мұна бұл жердің оңышлы болуына мен ұшанып қалам дедің. Хамшыннан да әліге жер сенің мұна шушы ел ішінде сенің визит карточкаң айланды. Қайда ғана барма, Илназ Гарипов, мен бар бір дейлер сені. Әй, апайлар да сұрайды. Апайлар да сұрайды. Мен шоқ қатмалы тіге, мен бар бір деген жерім, әніп жырлап күшетер шыны. Апайлар, онда әбейлер сұрайды. Мен шоқ қатам. Демек аларға бары бір түгіл. Бары бір, мұна әлігі жүр, Әйде болай тұрамыз. Демек, біздің проектта сөйлеген сөздер шыңға ұша болып шықты бетінде. Шыңда келіп көбірек сөйлеші. Шыңа көрі, қазір сен әйде, әйт планыңды, нендей жүр шығарасың, нендей жүр шығарасың, бұламу, ғаммен ашушы проект. Тан сұлтан бір елден сұмбыз қайшандыр көрішірбіз, телеграмдар қалшында, оңаршы да көрішірбіз. Һәм ясыр нәтиже хәтерлесем, сен мен айтқаны шыңды жүр шығады шақ деп. Шықты, хит болды деп. Әйде, әйт, нәрсе бола, нәрсе планластырала. Ленд Ровер алам. Бәлкі шем ашып қойып, шоқ айтып қойып. Мына миңа бар бір дегенде енді мына мен ол уақытта ол жазылған ғана еді әлі мына жазылған әлі жоқ мына ол жырығына жазылған еді әлі ол менің тауыш білен үйреніп әлі жаздырылмаған еді мына күйі һәм сөздер жазылған еді күйі һәм сөздер жазылған еді шұннан соң біз ішледік мұңар жыр дұрыстан да һәм түшірдік
бик мүлейм генә шунда яшәрчәк клип. Клип. Безнең каналда бик популяр клип. Тим каналында иде рәхмәт каналга көн саен шул әбиләр шуңа күрә яраталардыр инде. Көн саен Тим ТВ каналын карап утыргач, инде һәм финальный точка иттереп, финальный нокта иттереп, без бу исемдә чыгарылды компакт диск. Альбом. Альбом дәйтә торган чөнки хәзер альбом бик модада инде сез. Альбом. Икенче альбом синең. Икенче альбом беренче аталары яшлек микән? Икенчесе аталар карасызлар, бу сериала, бу булагына түгел. Миңа барбер. Хәм инде ала буйырган булса, зәрәк үсә төшкәч, инде миңа барбер түгел дигән альбомда бәлки китәләр. Хәзер нинди? Менә җәй бетте безнең, яңа сезонга әзерлек эшләре башланды. Бу сезонны ничә кирәк күрәсең үзеңне? Яңа хитлар бәрәсеңме? Яңа клиплар төшерәсеңме? Әллә исә икенче җәйне көтәчәксеңме? Хәзер менә шул планнарың ниндирәк синең? Менә нәрсәгә аптырыйм мин? Теге бер нинди андый проектлар юк, ләкин эш күп. Менә хәзер Мәскәүдән җибәрделәр яңа җыр. Яңа җыр миңа аталып язылган. Шул җырны өстендә эшлибез. Инде якын дустым Ренат Галиаскаров миңа шигырь бирде, аңар музыка язылды. Синең тарафтан? Минем тарафтан. Инде ул менә шушы көннәрдә без аны яздырачакбыз. Инде бер елдан карасаң, без альбом чыгарып алабыз. Алайырса. Менә төрле чаралар. Менә бүген дә без басып торабыз менә монда. Синең белән. Инде ул төрле концертлар, кишәләр, инде банкетлар дип әйтсәк була инде. Барсы да җыелып, ничектер үземне, мин башта үземне гомумән артист дип хис итмидер инде. Чөнки кайдар җырлап килдең, инде утырасың, кайда нәрсәдә ясадың. Ә хәзер ничектер менә бер ел эчендә, әйтергә кирәк бер ел эчендә, менә бу йомгак тәгәри башлады. Хәм җыелып бар, менә шул кешене йомгак тәгәри-тәгәри җыела башлады. Хәм мин моңа бик шат, Миңа бар знасын язылды Симбит ол деген жер. Тимірбаев Минхажев. Тимірбаев Минхажев язылды түрлі ауыл тұрында жерлар. Шушма башының жерлері енді ол өзім... Менің ғылмен бір 3-4 ауыл тұрында жерлары бардыр. Енді шуан Сен ауылы бек әратасың. Сен қашан ғана репертуарыны қарама. Ауыл. Ауылдан өте заказы жерлар ма? Ләйсе өзің шынанда ауылына яратып жазады. Өзімнің тұрында мен Үзем яздым, үз теләгем белән менә җырлар. Хәсән Шайхов, Хәсән Шайхов үзем яздым. Һәм инде менә шул җырны күреп, шунда түге күреп, миңа заказлар килә башлады. Менә минем авыл турында язам, менә минем авыл турында язам. И бу дөрестән дә кызык. Беләсеңме нәрсә яулы кызык? Түге авылда була бит төрле. Ниндер Биләнгәр таулары, нәрсә елгасы, мынсы. Һәм дөрестән дә авылның тарихын өйрәнгән. Илназ, шушы урында без кызганыч безнең син бер ел электә шушы вакыт ибезнең хәзердә менә безнең җитәкчелек артык вакыт бирми. Шуңа шулык вакыт, шулык вакыт рамкалары без синең белән саубулашырга дип авызын ачыйм әле мин. Инде хәзер синең телең безнең теле экраннар каршында тезелешеп утыручы нәни балаларга. Нәрсә дип әйтәсез килә? Менә бу уңышлар телек әле без беренче ратта тума апатип программасының алдагы чыгарылышларына, чөнки дөрестән дә уңышлы проект булсын. Инде бу проектлар экспериментал рәвештә калмасын, инде эшләп, халыкка ниндидер продукт бирә торган, ниндидер ләззәт бирә торган, нимә? Ниндидер менә кичәләр, дискотекалар, татар дискотекалары. Ә теләкләр безнең тамашачыларга нинди? И тамашачыларга теләкләрем бик гади сау-сәламәт булсыннар. Инде күңел тынычлыгы телисез. Берсен дә күңел тынычлыгы ничек кенә бай булмагыз, ничек кенә инде уңышлы булмагыз, инде күңел халәтегез тыныч түгел икән, инде боларның берсеннән дә сез мәгънәсе булмаячак, инде мәшәкатьләнеп, рәхәтләнеп, чабып, гөрләп, уйнап, җырлап, инде күңел тынычлыгы белән эшләсәгез, бөтен сәйбәт булачак, сәламәтлек, күңел тынычлык килмәле. Илназ Гарипов, җырчы, композитор, алып барышы дип әйтәбез. Һәм гомумән мен ничектер бер гомумләштереп шәхес дип әйтәм. Илназ Гарипов шәхесе булды безнең тыма программасының шушындый форматтагы соңгы чыгарылышында. Алла берсә икенче форматта тагы да кызыграк, тагы да күңелрәк, тагы да дәртлерәк форматта очрашырбыз. Әлегә җәмәгать менә шулай дип истә калдырыгыз безнең студияны, истә калдырыгыз безнең iPad-ны, истә калдырыгыз әлеге атмосфераны. Бәлки кайчанда булса, Без нинди директор шушы студия. Мен бүгін бір тойтта қалдырсаңыз ала, чөнки бик көп. Секретлар ашыла жаңа, секретлар ашыла.
секрет ашабыз тамырга. Жамагы мына бу баянчыкты фон деп сурасаңыз, азыр биздин махсус видеомонтажер элендирип кайтарышат деген булган халге. Мына мында шолт яшыл фон жана. Биринде кара фон жок мында. Мында яшыл фон шунукта. Мында биздин жашып айтып чүрүлө, камакырдан соң монтажер ана шолт итеди. Мында баңга келе кара фон. Таң бир сен ашып алып, мында биздин микрофон тура. Бәлки күрәсез дә күрмисез дә. Мында микрофон тура. Гомум җәмәгать менә шулай серләрен ачтык, кам шушы җирдә саулашасыз дә. Инде менә шуны тыңлап торгач, инде без шоу без пати да сейчас китә башлады. Шуңа күрә. Сау булыгыз, кадерле дуслар, инде киләше яңа форматта очрашуларга кадәр дип әйтәсез. Пока-пока. Жер белән күкті ташқандай болды, дүния шексіз кебек яратқанға. Яңа күннәр шатлық қына бере, хәр ертәне сүйу уятқанға. Бұл жиһанда сүйу генә яши, башқа хис юк үзлеп яратқанға. Яңа күннәр шатлық қына бере, хәр ертәне сүйу уятқанға. Шармен мин барыбер, мин барыбер. Әгәр юллар кисәгә ярылса, сине эзләп туган тагын бер, тагын бер. Сине язмышым рәхмәт укыйм, ә калган миңа барыбер, барыбер. Ә калган миңа барыбер, миңа барыбер, барыбер, миңа барыбер. Шуны көткән мизгелләрне ничек аңлатыйм, минутларымны куам ашықтырып, сәгатьләрне шундый яратмыйм. Дыга укыгандай күңелемнән исемеңне мен кат кабатлыйм, минутларымны куам ашықтырып, сәгатьләрне шундый яратмыйм. Исем китми хәзер бер Шармен мин барыбер, мин барыбер. Әгәр юллар кисәгә ярылса, сине эзләп туган тагын бер, тагын бер. Сине язмышым рәхмәт укыйм, ә калган миңа барыбер, барыбер. Ә калган миңа барыбер, миңа барыбер, барыбер, миңа барыбер, барыбер. Синең йөрәк минем кулларымда. Йөрәгемне сиңа бирәмен, тормыш салкыннарына сакларга, назларыма сине төрәмен. Икебезгә булсын бары бер юл, башка юллар мин һич теләмим. Тормыш салкыннарына сакларга, назларыма сине төрәмен. Хәзер бер нигәдә, ничек яшәрмен мин барыбер, мин барыбер. Әгәр юллар кисәгә ярылса, сине эзләп туам тагын бер, тагын бер. Сине язмышым рәхмәт укыйм, ә калганы миңа барыбер, барыбер. Ә калганы миңа барыбер, миңа барыбер, барыбер, миңа барыбер. Исем китми хәзер бер нигәдә, ничек яшәрмен мин барыбер.